Ujar Sayyidina Mu'adz, zikrul anbiya ibadah. Menyebutkan para nabi itu ibadah. Kita menceritakan tentang Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Musa, ibadah. Wa dzikrus salihin kafarah. Menyebut orang-orang saleh itu penebus dosa, penghapus dosa. Ya salam ala nabi khairil anam wal ali Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Wa kana Sahl bin Abdullah At-Tustari rahimahullah yaqul man arada an yanzura ila majalisil anbiya fal yanzur ila majalisil ulama fahum khulafa'ur rusul fi umamihim wa warithuhum bi ilmihim wa majalisuhum majalisu khilafatin nubuwati. Adalah Sahal bin Abdullah At-Tustari rahimahullah, berkata beliau, barang siapa menghendaki bahwa melihat dia kepada majlis-majlis para nabi, maka hendaklah dia memandang kepada majlis-majlis ulama. Fahum khulafa'ur rusul fi umamihim wa warithuhum bi ilmihim fa majalisuhum khulafa'u fa majalisuhum majalisu khilafatin nubuwah. Barang siapa menghendaki memandang kepada majlis para nabi, maka hendaklah dia memandang kepada majlisnya ulama. Sebab ulama itu merupakan penggantinya para rasul pada umat-umatnya. Dan ulama itu mewarisi mereka pada ilmunya. Maka bermula majlis-majlis ulama itu merupakan majlisnya pengganti kenabian. Wa an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala, dari Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, al-muttaqun sadah, orang-orang yang takwa itu adalah penghulu. Wal fuqaha'u qadah, para ahli fikih itu adalah panutan. Wa mujalasatuhum ziyadah, dan sekedudukan dengan mereka, semajlis dengan mereka itu ziyadah, pertambahan ilmu, pertambahan pahala, pertambahan lain-lainnya yang sifatnya adalah kebaikan dan keberuntungan. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, majlisu fikhin khairun min ibadati sittina sanah. Majlis fikih, majlis di mana orang belajar mempaham agama, majlis di mana orang belajar tentang halal dan haram, itu lebih baik daripada beribadah melulu 60 tahun. Tapi kada ikut pengajian, kada ikut majlis fikih tadi. Wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, innar rajula la yakhruju min manzilihi wa alayhi min az-zunub mithlu jibali tihamah.
Sesungguhnya seseorang laki-laki, perempuan termasuk di dalam laki-laki, keluar dari rumahnya menuju majelis taklim, atasnya itu mempunyai dosa seperti gunung-gunung yang ada di Tihamah. Fa idza sami'al 'alima khafa wastarja'a an dzunubihi. Apabila dia mendengar akan orang alim bercerita tentang Allah, orang alim menceritakan tentang sabda-sabdanya Rasulullah, lalu dia takut dan dia bertobat daripada dosanya, wansarafa ila manzilih, dan dia pulang ke rumahnya, wa ma'alaihi dzunub, tidak ada lagi atasnya dosa-dosa itu. Itu banyak kita buktikan orang hadir ke majelis ilmu, lalu si penceramah ini mengisahkan tentang bagaimana dahsyatnya siksa bagi orang-orang yang melakukan perzinahan, bagaimana dahsyatnya siksa orang-orang yang melakukan riba, bagaimana dahsyatnya siksa orang-orang yang durhaka kepada orang tua. Kemudian si pendengar ini mungkin ada yang merasapi lalu dia menangis. Si pendengar ini ada yang merasapi lalu dia sedih. Dia menyesali dosa-dosanya. Nah, seperti itu dia pulang ke rumahnya tidak ada lagi membawa satu dosa pun. Itu kada akan didapatnya kalau dia di rumah. Di rumah surangan duduk beramal, di rumah surangan baca Quran, di rumah surangan sembahyang. Barangkali kadang menghayati dosa-dosa itu. Barangkali kadang ingat dengan dosa-dosa yang pernah dilakukan. Nah, jadi oleh karena dia menghadiri majelis ilmu, mengetahui tentang demikian, dia tobat. Fala tufariqu majalisal ulama. Janganlah kamu berpisah akan majelisnya ulama. Fa inna Allah azza wa jalla lam yakhluq ala wajhil ardi turbatan. Allah Ta'ala tidak menciptakan di atas bumi ini tanah a'azza alaih, yang lebih mulia atasnya, min majalisi zikri, daripada majlis zikir. Tanah yang paling dimuliakan Allah di bumi ini adalah tanah yang di atasnya ada majlis zikir. Majlis zikir itu artinya bukan majlis la ilaha illallah, itu bukan. Majlis zikir ini maksudnya adalah majlis di mana orang duduk mempelajari, memaham tentang agama Allah Subhanahu wa taala. Zakarahu Imam Al-Ghazali fil Ihya, dalam kitab Ihya. Wa qala Ka'bul Ahbar rahimahullahu ta'ala, law anna thawaba majalisil ilmi bada linnasi laqtatalu alaih. Andai kata pahala duduk di majelis ilmu, pahalanya itu kelihatan bagi manusia, tampak bagi manusia, laqtatalu alaih, niscaya mereka berkelahi atas pahala itu. Maksudnya berebut berkelahian. Hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu, sehingga meninggalkan oleh orang-orang yang punya kekuasaan akan kekuasaannya. Orang nang jadi camat baampih ke kantor duduk di majelis ilmu aja lagi siang hari siang malam. Nang jadi bupati kada kepingin lagi jadi bupati, duduk di majelis ilmu siang hari siang malam. Andai kata diperlihatkan Allah pahalanya duduk di majelis ilmu itu. Wa kullu dhi sukin sukahu, dan meninggalkan orang-orang yang punya toko akan tokonya. Meninggalkan orang yang dagangan punya dagangan akan dagangannya. Kenapa? Karena melihat besarnya pahala yang disediakan Allah kepada orang-orang yang duduk di majelis ilmu itu. Wa qala Ata'un rahimahullah, berkata Ata' rahimahullah,
majlisu ilmin, majlis ilmu, yukaffiru sab'ina majlisan min majalisil lahwi. Satu kali duduk di majlis ilmu itu menebus akan dosa-dosa, kejahatan-kejahatan 70 majlis dari majlis yang sia-sia. Dudukan kada kakaruan bepandiran, dudukan kada karuan bepandiran, nyambati orang, menghuluti orang. Itu hanya bisa ditebus, diganti dengan duduk di majlis ilmu. Wa qala Sayyidina al-Imam Ahmad ibn Hasan al-Attas radhiyallahu anhu, majlisud da'wati ila Allah wa dzikris salihin sabunul qulub wa ma'ul qulub. Bermula majlis dakwah kepada Allah, mengajak orang untuk tobat, mengajak orang untuk ingat kepada Allah, mengajak orang untuk selalu berbuat kebaikan, dan majlis di mana disebut orang-orang saleh. Majlis-majlis seperti itu adalah laksana sabunnya hati dan airnya hati. Ammal qulubul katsifah, hadapun hati-hati yang tebal. Hati-hati yang tebal. Hati tebal, hati nang kada menerima nasihat. Hati nang kada ada beda antara duduk di masjid dengan duduk di gardu. Hati nang kada ada beda antara duduk di kamar dengan duduk di musalla. Kada ada beda, sama. Di kamar begaya, di langgar begaya, di kamar begaya, di masjid begaya. Itu hati-hati nang tebal seperti itu mesti dibersihkan. Membaca Quran, membaca surat kabar, sama hati. Tahu so membaca surat kabar pada membaca Quran. Itu hati-hati nang tebal. Hati-hati kebanyakan manusia. Hati-hati yang tebal, allati fiha syai', yang ada padanya sesuatu, palaha sabun, itu perlu disabun. Kadang mau bersih mun banyu wara. Kenapa? Dakinya kandal benar. Hirang dakinya. Disabun maka wa ammal qulubul hayyah, adapun hati yang hidup, hati nang kau membedakan di mana tempat yang dihormati Allah, hati yang bisa membedakan di mana tempat yang dimurkai Allah, hati yang bisa membedakan apa bacaan yang dicintai Allah, hati yang bisa membedakan apa bacaan yang kada disenangi Allah. Itu hati hidup. Palaha ma'un, baginya cukup air. Yasqiha, yang menyirami itu hati, wa yaziduha, dan menambah akan hati hayatan hidup. Kalau hatinya sudah hidup, itu cukup air untuk menyiramnya, membersihkannya. Hati yang tebal tadi kada cukup air, mesti dengan sabun. Nah, hadir di majlis dakwah, hadir di majlis menyebutnya orang saleh, seperti membersihkan hati dengan air dan sabun tadi. Dzikri salihin itu artinya menyebut orang-orang saleh, membaca manakibnya, menyebut orang saleh. Mu'adz bin Jabal berkata, salah seorang sahabat Rasulullah, ujar Sayyidina Mu'adz, zikrul anbiya ibadah. Menyebutkan para nabi itu ibadah. Kita menceritakan tentang Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Musa, ibadah. Wa dzikrus salihin kafarah. Menyebut orang-orang saleh itu penebus dosa, penghapus dosa. Kita sebut orang-orang saleh. Wa qala radhiyallahu anhu, ma yu'qadu majlisu ilmin aw dzikrillahi illa wa ansha'allahu min dzalikal majlis sahabatan bayda. Tidak dibikin majlis ilmu atau majlis zikrillah
melainkan Allah ciptakan, Allah terbitkan dari itu majlis awan yang putih. Fayasuquha ila qaumin lam ya'malu khairan qattu. Allah halau itu awan putih tadi kepada kaum yang tidak berbuat kebaikan selama-lamanya. Wa yumtiruha alaihim, dan Allah hujani, Allah jadikan hujan itu awan putih tadi atas mereka. Fayasiru kulluhum, jadilah mereka itu seluruhnya minas suhada, daripada orang-orang yang beruntung. Jadi artinya keberadaan majlis ilmu, keberadaan majlis zikir ini bukan hanya memberikan keuntungan kepada orang-orang yang duduk di dalamnya, tapi juga memberikan keuntungan kepada orang-orang lain yang kada beramal kebaikan. Wa qala radhiyallahu anhu idza nasaba rabbuka mawkiban ilahiyan la taqul la ahdur. Apabila mendirikan Allah satu mauqib ilahi. Mauqib ilahi ini arak-arakan, pawai. Itu orang pawai di sana aja. Nah, tapi ini pawai ilahi, pawai yang dibikin oleh Allah. Nah, bila di sana ada orang pawai yang dibikin oleh Allah, la taqul, jangan kamu berkata la ahdur, kok hendak hadir, hendak melihat. Fa innahu ma yansibu laka mauqiban wahdak, bahwa Allah tidak mendirikan bagi engkau pawai sendirian. Allah kada hakun ma'arak pawainya mahadirakan lawan ikam saurang, kada mau ikamnya nang hadir ke pawai situ. Mau pawai melewati rumah ikam surangan, kada mau, mesti nang ini kasanaan melihat. Udkhul fi barakatis salihin, masuklah kamu dalam berkah orang saleh. Lau ka'atta indahum, jikalau engkau duduk di sisi orang salihin, wa anta ghafilun, engkau lupa, engkau lalai. Duduk parak orang saleh, tapi hati kemanakah berjalan. Tapi duduk di parak orang saleh, hatinya kemana, kemalayangnya. Walakin laka niyatun salihah, tapi engkau ada niat yang baik. A'atauka mimma ma'ahum, mereka memberikan kepada engkau daripada sesuatu berkah yang ada beserta mereka. Duduk berparak dengan orang yang saleh, tujuan supaya dapat berkah mereka. Duduk, walaupun hati kemana kemalayangnya, tetap mereka akan memberikan berkah itu kepada kita. Humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, mereka itu orang saleh adalah merupakan satu kaum yang tidak celaka dengan mereka, orang yang sekedudukan dengan mereka itu. Kada rugi orang yang sekedudukan dengan mereka itu. Artinya orang yang saleh itu orang yang kada rugi dikawani, orang yang kada rugi didekati. Kenapa sebabnya? Karena orang saleh itu kada mau macam-macam. Orang saleh itu kada mau menyibukkan kita, orang saleh itu kada mau meributkan kita. Kalau kita duduk, kita nang untung beparak mereka, dapat doanya, dapat berkahnya. Walaupun waktu itu hati kita kada memikirkan sesuatu yang berkaitan dengan zikrullah. Walaupun hati kita melayang ke mana-mana, tapi karena kita duduk dekat orang saleh, kita akan dapat keciuman baunya, terasa berkahnya. Tambihun ay hada tambihun, qala sayyiduna al-imam Abdullah ibn Alawi al-Haddad radhiyallahu anhu wa nafa'ana bih. Wa rubbama ijtanaba ba'dul juhal ahlal ilmi wa majalis al-ulama khawfan ay ya'rifa ma yalzamuhu al-amalu bih, yazunnu anna dhalika udhrun lahu wa hayhat. Kadang-kadang menjauh sebagian orang-orang bodoh, menjauh akan orang yang berilmu, menjauh akan majlis-majlis ilmu.
Alasannya apa? Takut bahwa dia mengetahui sesuatu yang wajib akan dia mengamalkan dengannya. Dia menyangka bahwa yang demikian itu satu keuzuran baginya. Kada hendak hadir ke majelis ilmu, kayaknya aku mau tahu hukum telanggar-langgar mengalihi benaham. Kada tahu kan dimaafkan aja. Nah, itu anggapan macam itu wahaihat, jauh sekali. Innama dzalik yaziduhu tashdidan wa mutalabatan. Hanya saja yang demikian itu menambahi dia tasdid, bersangatan dan tuntutan, mutalabatan. Li'annahu a'rada an ahkamillah, karena dia berpaling dari hukum Allah, ilman ilmu wa amalan dan amalnya, fahuwa asyaddu, dia lebih sangat. Wa ghayatul uzri, kesudahan uzur, bisa uzur kita kada tahu, dimaafkan Allah. Kenapa yang berbuat ini ulun kada tahu ya Allah, dimaafkan Allah, itu bisa diterima. Takunu bi asya'a, takunu pada sesuatu yang adalah dia liman rubbiya fil badiyah, bagi orang yang dipelihara di dusun-dusun. Wa fi bu'din an ahlil Islam, jauh daripada ahli Islam. Orang ini sejak lahir hidupnya di bukit jauh situ, kada ada majelis ilmu, kada ada apa-apa. Atau ini hanya masuk Islam, sehingga banyak kada tahu tentang Islam. Nah, kalau itu kayaknya di akhirat ditanya kenapa jam ini, ulun kada tahu ya Allah, dimaafkan oleh Allah, dimaafkan. Wa man huwa muslim wa aba'uhu muslimun, adapun orang Islam dan nenek moyangnya Islam, anna lahul uzru, mana mungkin bagi dia uzur, bahkan dapat 2 siksa. Sampai jam kada sembahyang, ulun pang kada tahu, 2 kali dipukul. 1 dipukul kada sembahyang, yang kedua dipukul karena kada tahu. Itu bagi orang-orang yang hidup di tengah-tengah masyarakat muslim, orang-orang yang nenek moyangnya muslim. Bila bepada kada tahu di hadapan Allah, 2 kali pukulannya. Nah, jadi kada ada alasan untuk kada tahu. Qala al-Habib al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir nafa'allahu bih, ya tarikan lil madaris laisa hadha hasan, majalisul ilmi ma tutrak wa fihal minan. Hai orang yang meninggalkan pengajian-pengajian, tidaklah itu sesuatu yang baik. Majlis-majlis ilmu tidak boleh ditinggalkan, dan padanya majlis ilmu itu segala macam nikmat-nikmat Allah. Majalisul khair fiha kullu fadlin wa man, majalisul khairi tadfa' lil fitan wal mihan. Majlis-majlis kebaikan itu padanya tiap-tiap karunia dan anugerah, nikmat. Majlis-majlis kebaikan itu menolak bagi fitnah dan bala. Majalisul ilmi tahwil khaira fi kulli fan, tuba li 'abdin ja'alha maluhu wassakan. Majlis-majlis ilmu itu meliputi kebaikan pada tiap-tiap pak. Beruntung bagi hamba yang menjadikan akan majelis ilmu itu hartanya dan tempat tinggalnya. Majalisul ilmi tazhab bil qadar wad daran, biha yasluhul zahir wa ma qad batan. Majlis ilmu itu menghilangkan kekeruhan dan daki. Dengan majlis ilmu baiklah zahir dan batin. Dzal haqqu sidqan yaqinan laisa hadzan wazan, kam ja'at ayatun ma'rufatun li ahlil fitan. Orang yang benar-benar yakin, tidak kira-kira dan tidak sangka. Berapa banyak datang ayat yang dikenal bagi orang-orang yang cerdik pandai. Wa kam ahaditsu marwiyatun li jaddil Hasan, berapa banyak hadis yang diriwayatkan bagi neneknya Hasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Syekh fil Bukhari ada di Bukhari, wa fi Muslim ada di Muslim, wa syekh fi Sunan dan ada dalam sunan-sunan. Huduru majlisi ilmin khair min alfin an ta'udahum aw tusayyi'ahum wa antarka'an. Hadir di majlis ilmu lebih baik daripada 1000 mengilangi orang sakit, lebih baik daripada 1000 mengantar jenazah, lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Ada orang garing di sebelah rumah, makanya Mbak Isa ini pengajian, ada orang garing, mana baiknya 1000 orang garing baik ke pengajian pada mengilangi orang garing itu. Apalagi saya kong aja orang garing itu disebutkan oleh hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada orang mati tapi pengajian tarawong, mana baiknya hadir pengajian lawan hadir orang mati. 1000 orang mati di atar ke kubur masih baik hadir ke pengajian. Faidatun ay hadhihi faidah qala Abul Laits man jalasa inda alimin, barang siapa duduk di sisi orang alim, artinya menuntut ilmu, walam yaqdir ala hifdzi syai'in minal ilmi, dan dia tidak kuasa menghafal sesuatu dari ilmu, nala sab'a karamat, dia mendapat 7 kemuliaan. Orang nih duduk di pengajian, mendengarkan pengajian, kayaknya bulik ke rumah nang dikaji itu kada ingat kada lagi. Mengapa nang jago itu kada ingat lagi? Ingatnya waktu di majelis tuh bang, bulik ke rumah ingat lagi. Nah nang macam itu toh dapat 7 kemuliaan. 7 kemuliaan diberi Allah. Apalagi punya ke pengajian, bulik ke rumah hafalan di pengajian tadi kada kisah lagi. Ini nang ingatnya waktu di sini aja, nah kayaknya ke rumah hilang. 7 kemuliaan diberi Allah. 1, fadlal muta'allimin, dia dapat kemuliaan tergolong orang-orang yang belajar. Dapat golongan keutamaan orang-orang yang belajar. Ujar Nabi apa? Kun aliman, jadilah engkau orang yang alim. Jadilah engkau orang yang alim. Kada kawa jadi orang alim, utak kada melawanakan, utak tumpul. Au muta'alliman, kada kawa jadi pelajar, selalu belajar aja. Oh kada kawa juga ngukar kitabnya kada berduit. Au mustami'an, mendengarkan barang. Nah, mendengarkan. Walam takun rabian, jangan nang jadi keempat. Alim kada, belajar kada, mendengar kada. Patahlik engkau binasa dunia dan akhirat. Mana banyaknya antara yang binasa lawan nang kada. Jadi 3 aja pilihan, Rasulullah memberi pilihan 3. Belajar, mendengar, mengajar. Bila kada 3 nih tuh, fal kalbu khairun minhu, kambing atau anjing, anjing lebih baik daripadanya. Anjing lebih baik daripadanya. Anjing kau dibawa berburu, kau dibawa berburu, kau menjaga rumah, amun ini bisa menghantam nang dalam rumah. Amun kita ada diisi kula, sepupu kah, kemenakan kah, marina kah, siapakah, mengajar kada, belajar kada, mendengar kada. Nah ini iya sudah. Kita beisi laki kita nito mengajar kada, belajar kada, mendengar kada mau, bah baik belaki kambing, baik belaki anjing. Kawa dijual, disembelih kalau dimakan dagingnya kambing nito.
Kenapa? Ujar Nabi, patahlik engkau binasa. Nabi kada madahkan anjing binasa, kambing binasa adalah, sapi binasa kada ada ujar Nabi. Tapi kalau manusia itu belajar kada, maajar kada, mendengar kada mau juga, patahlik binasa. Nah, jadi pertama kita dapat pahala tergolong orang yang belajar. Turun ke pengajian nih. Satu dapat bagian itu. Yang kedua, wahabsahu aniz dzunub. Menahan dia daripada dosa. Menahan dia daripada dosa. Yang ketiga, wa nuzulur rahmati alaih hala khurujihi min baitih. Turun rahmat atasnya ketika dia keluar dari rumahnya menuju pengajian itu. Jadi kalau kita turun ke pengajian itu mulai rumah turun sampai ke pengajian, Rasulullah menyatakan bahwa malaikat mulai turun dari rumah sampai ke pengajian mengurakkan sayapnya kepada kita atas dan bawah. Atas artinya melindungi kita. Bawah, sayap malaikat diulah permadani bagi orang-orang yang keluar dari rumah untuk menuntut ilmu itu. Nah, cuma kada melihat kita mata nih. Jakanya mata kita melihat ini tadi jar tadi kada ke pasar lagi orang betuko itu orang menuntut ilmu aja. Cuma mata zahir kada melihat. Kalau mata hati kita ini tajam, mata hati kita bersih, hati kita merasa. Hati kita merasa bahwa kita merasa dipayungi oleh malaikat, kita dihamparkan permadani oleh malaikat menuju kepada majlis ilmu, menuju kepada majlis mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lagi 1, 2, 3 yang keempat, wa iza nazalatir rahmatu ala ahlil halaqah hasala lahu nasibuhu. Apabila turun rahmat Allah atas ahli majlis itu, dapat juga inya bagiannya. Dapat juga bagiannya. Apalagi di majlis itu umpamanya ada hadir salah seorang daripada aulia Allah Subhanahu wa taala, kita kada tahu. Maginnya lagi, wa yuktabu lahu ta'atun madama mustami'an. Yang kelima, ditulis bagi dia taat selama dia mendengar, selama dia kada taburingan di majlis ilmu. Selama dia mendengar saja mesti rawayan mendengarnya ditulis oleh malaikat sebagai taat. Mun mengaruh tuh kada rawayan lagi. Ada orang yang taguringan di majelis ilmu tuh ada. Siapa orangnya? Antara dua, ima orang nang kada taguringan, nang banyak begadang malam beribadah, atau orang yang mata kebanyakan dosa mau juga. Nah, jadi antara dua. Wa yuktabu lahu ta'atun madama mustami'an. Yang ketiga, selanjutnya berapa sudah nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wa iza dhaqa qalbuhu li'adamil fahmi sala ghammuhu wasilatan ila hadratillahi ta'ala liqaulihi ta'ala ana indal munkasirati qulubuhum min ajli. Bila mana sempit hatinya karena tidak paham, jadilah kesedihannya itu perantara dia kepada hadrat Allah Ta'ala. Artinya apa? Jabiruhum, Allah akan menutupi kekecewaannya, wa nasiruhum, Allah menolong dia. Umpamanya pelajaran yang hari ini sulit dimengerti, mengalihnya memaham asa kacau sama sekali. Pahamannya ngalih kitab ini nih. Nah, kalau perasaannya ngalihnya itu ditolong oleh Allah, itu mengantarkan dia kepada Allah.
Karena Allah berfirman, ujar Tuhan, aku di sisi orang yang pecah hati mereka dari karena aku. Nah, Tuhan nanti menapalinya dan menolonginya. Intaha min bughyatil mustarsyidin. Enam puting yang disebutkan di sini, nah. Berarti tadi 7 loh. Yang pertama, dia dapat fadilat orang yang belajar. Yang kedua, dia terhindar dari dosa. Yang ketiga, turun rahmat atasnya ketika dia keluar dari rumahnya. Yang keempat, bila mana turun rahmat di situ, dia pun dapat bagiannya. Yang kelima, ditulis bagi dia taat selama dia mendengar. Yang keenam, bila mana dia sedih karena tidak paham, maka Allah akan menapalinya, Allah akan menolongnya, dan itu merupakan wasilahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian al-faslu tsani fil hathi ala mujalasatil awliya wa suhbatis salihin, pada dorongan bahwa semajlis dengan para aulia dan bersahabat dengan orang-orang yang saleh. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad fil awwalin. اللهم صل على سيدنا محمد في الرسول الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في النبي المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في الاول والاخرين برحمتك يا ارحم الراحمين. هذا يوم شعبان ببركة المسجد الحرام في مكة يا رسول الله، انت بالرحمن اغفر لنا برحمتك لسان ما قبل النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة في روضة. يا الله انت الرحمن الرحيم ببركة المسجد الحرام في مكة يا رسول الله، انت بالرحمن اغفر لنا برحمتك لسان ما قبل النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة في روضة. يا الله يا الرحمن الرحيم ببركة المسجد الحرام في مكة يا رسول الله، انت بالرحمن اغفر لنا برحمتك وسلام مقام نبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة في روضة. السلام عليك يا رسول الله وبتون النبي صلى الله عليه وسلم. السلام عليك جبريل عليه السلام بداية متناقض جدا مالك رفعتك برحمتك يا محمين. ثم إلا روح برحمة أبو داود وعلى النور الحج ومنظور على سلسلة بن عاتب أبو بكر بن عيسى بولادي شاكر 14 بولادي أبي نوح العاشر سنجابور عشان عيسى بطن تكاتا أبي معاوية بحمد الله شكا بطن تكاتا بولادي وجب من المسلمين مسلمات برحمتك يا محمين. ثم إلا روح بعيد سيب المولود بسيب الدار في يوم كتب ولادي. ثم إلا روح بسامعينات. ثم إلا بأمور عباس بسابراتب وجميع المسلمين مسلمات برحمتك يا محمين. ثم إلا روح بأحمد زين الهرشي وأحمد بن هاشم الهرشي أبو بكر من الهرشي بن الله ودانه وجميع المسلمين مسلمات برحمتك يا محمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الأنوار وسيد الأسرار وطريق الأخيار وبالصحيح وباليسار سيدنا ومولانا محمد المغفار وبأطهار الأحياء عدد علم الله البارك. اللهم صل على الأنوار وسيد الأسرار وطريق الأحياء وبالصحيح وباليسار سيدنا ومولانا محمد المغفار ولأطهار وسيد الأحياء عدد علم الله البارك. اللهم صل على الأنوار وسيد الأسرار وطريق الأخيار وبالصحيح وباليسار سيدنا ومولانا محمد المغفار ولأطهار الأحياء عدد علم الله البارك. ربنا إنك سميع وتب علينا إنك تواب رحيم. ربنا إنك سميع وتب علينا إنك تواب رحيم. ربنا كنا من الحاسدين. اللهم ترجعنا من عبد النار. اللهم ترجعنا من النار. اللهم ترجعنا من النار يا محمين. اللهم دينا بهداك وتجعلنا ممن حلف فعلمك وعصاك. اللهم اغفر يا الله. اللهم اشكر تغفر ذنوب والتسبيح العيوب والتسبيح قلوب لمنسوب. اللهم لا اله الا الله ولكل الحمد ما شاء الله ولكل نعمه الحمد لله وليس لنا مصيبات ان لله جل وعلا العظيم. اللهم اغفر لنا يرحمنا ويغفر وجميعنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء من انك من جميع الاجابه وقضى الحاجات. اللهم صل على اللهم بارك في سيدنا محمد واستر امتي سيدنا محمد وارحم امتي سيدنا محمد اجبرنا امتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم يا غاب برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله ربنا على النور المبين احمد المصطفى سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين احمد المصطفى سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين احمد المصطفى سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربنا العزه عما يصفون
أم يصفون سلام أم سلام الحمد لله رب العالمين بلفظ الفاتحة. كتاب الدين صراط سليم صراط الذين أنعمت عليهم غير يا أيها الذين شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله